Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi kei maʻu e faingamālie ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai ʻi he folofola he Tohi Tapu. Mau kole ke ke tokoni mai muʻa. Lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū homau ngaahi loto maka, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu ki heʻetau lotu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai ʻi heʻetau lotu, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he anga fai ʻo ʻetau lotu. ʻA ia ko e folofola, ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke fakahinohino mei ai ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ʻi heʻetau tauhi ki he lotu lelei naʻe hoko mai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau moʻui ai. Pea ko e Sāpate ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke, kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaʻamu ke fai ha talamonū ki he ngaahi tamai kotoa pē ʻo Tonga, Tama Tuʻi ʻe Tupou Ono, ʻe tamai ia ʻa e fonua. Pea ki he ʻEiki Palēmia, ka ʻOnopō Kaumeiliku, kae ʻumaʻā e kau mēmipa Kapineti, pea kiate kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi tamai tau fakafelongoaki he polokalama ko eni. Hoko atu e talamonū kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻaho e fakamanatu e mahuʻinga e ngaahi tamai. Tauange mo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fai hono fakahinohino kitautolu, ngaahi tamai ʻo e fonua, ki hotau ngaahi fatongia fakaʻotua ʻi hono tataki hotau ngaahi fāmili. Ke tau tataki hotau ngaahi fāmili ki he monūʻia pea mo e lelei ʻa ē ʻoku maʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e pehē e talamonū e polokalama ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho Sāpate ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e ngaahi tamai ʻo e ʻOtu Tonga. Ko ia ʻoku ou fili ʻi he Sāpate ko eni ke tau tokanga pē muʻa ki he fāmili. ʻOku ou laveʻi naʻe toki kakato e uike fāmili ʻa e Siasi, tokoni Siasi Uēsiliana, uike ni. Pea ʻoku ou pehē te u talanoa atu ʻi he fāmili fakatohitapu. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa mei he talanoa lalahi ʻe fitu ko ē. ʻOku ou vahevahe foki e Tohi Tapu ki he talanoa lalahi ʻe fitu. Talanoa ʻuluaki ko e fakatupu ia, talanoa ua ko e tō ia, talanoa tolu ko ʻIsileli ia, talanoa fā ko e kau palōfita, talanoa nima ko Sīsū Kalaisi mo ʻene hoko mai, talanoa ono ko e kuonga fakamui ia, ʻa ia ko Paula ia mo e ngaahi tohi, tohi Ngāue, mo e ngaahi tohi ko e kau ʻaposetolo, pea ko e talanoa fakaʻosi leva, ko e talanoa e fakatupu foʻou, Fakahā vahe 21 mo e vahe 22. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke takimamata kitautolu ʻi he ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ko ia ʻo e Tohi Tapu he ʻaho ni, ke tau vakai ki he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu ki he anga fai e moʻui hotau ngaahi fāmili. Ko ia te tau kamata pē mei he talanoa ʻuluaki. Ko e fāmili ʻi he fakatupu. Talanoa ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki mo e veesi 2. Pea ʻoku ʻi ai e veesi ko eni ʻoku ou toʻo mai, ʻa Sēnesi vahe 2 veesi 15 ki he 18, ʻa ia ʻoku pehē: Pea naʻe ʻave ʻa e tangata ʻe Sihova ʻElohimi, ʻo ne tuku ia ʻi he ngoue tapu ʻi ʻĪteni ke ngoueʻi mo tauhi ia. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻElohimi ki he tangata ʻo pehē: ʻE lelei ʻaupito hoʻo kai mei he ngaahi ʻakau kehekehe ʻo e ngoue, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho te ke kai mei ai, kuo pau te ke mate. Pea folofola ʻa Sihova ʻElohimi: ʻOku ʻikai lelei ki he tangata ke tokotaha, ka u ngaohi maʻana ha tokoni ke ʻao mo ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata ʻi he kamataʻanga, pea ne hanga ʻo teuteuʻi e ngoue tapu ko ʻĪteni, pea ne ʻave leva e tangata ki ai ke ne ngoueʻi mo tauhi ia. ʻA ia, fatongia ia ʻo e tamai e fāmili, ʻe fai e tokonaki, koeʻuhi ko e kiʻi fāmili. ʻOku ʻikai taʻofi ai mo siʻi faʻē, tuʻu fakataha foki e tamai mo e faʻē ʻi he ʻaho ni, hangē ko e faʻē ko ē ʻoku talanoa ki ai Ngāue, Palōvepi vahe 31, faʻē ko ē ʻoku ala ki he mīsini filo he nima ko ē, ʻe ngāue hono nima ko ē, ʻe tokonaki ʻo e ngaahi meʻa topono maʻa hono fāmili. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga taha e talanoa e fāmili ia ʻi ʻĪteni, ko e ʻange ki he tangata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē, pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻElohimi ki he tangata. Sio, ko kitautolu e kau tangata, ko e ngaahi husepāniti, ko e ngaahi tamai, ko hotau fatongia ʻoku tuku mai kiate kitautolu ʻa e folofola. Koeʻuhi ke tau hanga ʻo akoʻi hotau uaifi mo ʻetau fānau, ke nau ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio ki he meʻa naʻe taʻofi ʻe he ʻOtua, ke taʻofi kinaua mei he kai ʻo e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Naʻe ʻatā e ngaahi ʻakau kehekehe ia ʻo e ngoue, kae taʻofi e ʻakau ʻe taha. Naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ange e folofola ko ia ki he tangata ke ne akoʻi ʻaki hono kiʻi fāmili. Ko kitautolu, ngaahi husepāniti, ngaahi tamai, ko hotau fatongia ia he efiafi kotoa pē ke tau ui hake, mou ō mai ke tau lotu. Foʻi lea pē ia. Neongo ʻoku ʻikai ke ke fai koe e lotu, kapau ko ia ʻoku fai ʻe he fineʻeiki e lotu, ka ko koe ʻoku tonu ke ke ui mai e fānau mo e fineʻeiki ke nau ō mai ke tau lotu. Pea sio ki he Tokonaki ʻa e ʻOtua, naʻe sio leva e ʻOtua ʻoku ʻikai lelei e tangata ke nofo tokotaha. Pea ne ngaohi leva ha tokoni ke ʻaoa mo ia. Ko e pē, ʻoku ʻosi ngaohi pē ʻe he ʻOtua e fefine, tokoni ke ʻaoa mo kitautolu, tau uaifi ia. Pea ʻoku ʻomai e uaifi ke tokoni kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau lava ʻo fakahinohino lelei e folofola ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku tuku mai kiate kitautolu. Meʻapango ko e taʻemalava e fatongia ko eni ʻo e tangata. Mou sio ki ai, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ʻikai malanga ai e kau fefine ʻi he siasi, talanoa ko ē ʻa Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, pe te nau faifekau. Ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa Sēnesi vahe 2. Naʻe fuofua ngaohi e tangata, pea tuku ki he tangata e folofola ʻa e ʻOtua ke ne akoʻi e fefine. Tefito e fatongia ʻo e tangata, ko e tangata ʻoku tonu ke tuʻu ʻo malanga, ko e tangata ʻoku tonu ke tuʻu ʻo fakahinohino, ka ʻoku kamata ʻetau ngāue fakafaifekau kau tangata. Kamata hotau fatongia malanga mei ʻapi. ʻOua te ke nonofo pē koe ʻo ʻikai ke ke toki ʻalu ʻo malanga ʻi falelotu. Kapau ʻoku ʻikai te ke lava malanga ʻi ʻapi ki ho kiʻi fāmili, ʻe anga fēfē ha tui atu ha taha kia koe ʻo haʻu ʻo malanga mai falelotu? Ko ʻeku fatongia mahuʻinga taha ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo mau ʻapi ni, ko e tataki hoku mali mo ʻeku kiʻi fānau ʻi he lotu fāmili. Pau ke fai maʻu pē ʻemau kiʻi lotu fāmili, mau lau ʻemau folofola, pea mau lotu, mau lotu fakakau ai ha niʻihi, ngaahi fāmili mo e ngaahi kupu ʻoku fai ka fekauʻaki, mau ʻilo ʻoku teʻeki ai ke nau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, fakakau ʻemau lotu. Kae kehe, ko e fāmili e fakatupu, ko e ʻoange ki he tangata, ʻa e tangata ko ē naʻe fuofua ngaohi ke taki e fāmili, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko hotau fatongia ia ke teuʻi ʻetau fānau mo hotau kiʻi ngaahi fāmili ke nau ʻilo ʻa e folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi ke haofaki kinautolu mei he fakamaau ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku muimui mai leva ki ai e talanoa ko ē hono ua, ko e talanoa ia ʻo e tō. ʻA ia ko e fāmili leva ʻi he tō, talanoa ko ē ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 11, ʻoku mahino ʻaupito pē ia, koeʻuhi naʻe talangataʻa ʻa e tangata mo e fefine, ʻa e ʻuluaki fāmili ʻi ʻĪteni ki he ʻOtua, naʻe tō ai e tautea, tautea e meʻa kotoa pē, fakamalaʻia mei he kelekele, ko hono ʻuhinga ia kuo pau ke tau ngoue ʻi he kelekele, tō hotau kakava hono feingaʻi ʻa e ngoue, tau kai e meʻa ko ē ʻoku fua ʻe he ngoue, ka ʻoku ʻikai ke lava he meʻa ko ē he fua ʻo e ngāue ʻa hotau nima ke fakamoʻui kitautolu ʻo tuputupuʻa ʻi heni. Ko e talamai pē ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue te ne lava fakamoʻui kitautolu. He kapau ʻoku ʻikai ke lava heʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku tau fai ke maʻu e meʻa ke tau kai, ke fakamoʻui kitautolu, ke tau maʻu moʻui taʻengata, ʻe anga fēfē ʻetau falala ʻoku lava heʻetau ngaahi ngāue ke fakamoʻui kitautolu ʻi ʻitāniti? ʻOku ʻikai lava heʻetau ngaahi ngāue, kuo pau ke ke tui koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, talamai ʻe Sēnesi vahe 7, e folofola ʻa Sihova kia Noa, hū koe mo ho fāmili kotoa ki he ʻaʻake. He ko koe kuo u mamata ki ai he toʻu tangata ni ʻoku tonu ho fakafeangai kiate au. ʻA ia, hoko mai eni e houhau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke tupulaki e angahala ʻa e tangata ʻenau nofo ʻi māmani, ʻafio e ʻOtua, talamai ʻe Sēnesi vahe 6, ke filioʻi kotoa pē ʻa e loto ʻo e tangata ko e kovi. Pea fakatomala e ʻOtua ʻene hanga ʻo ngaohi e tangata, tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua te ne fakaʻauha ʻe ia ʻa e tangata kotoa pē. Mou meaʻi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fai houhau. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻoua te tau vaʻinga ʻaki, pea ʻoua te tau fai taʻeʻapasia ʻetau lotu, ʻo tau pehē te tau talangataʻa pē, fai pē foki e kau fineʻeiki ko eni Uēsiliana ʻenau fakatonuhia ʻenau ʻai ʻenau kahoa kula. Hono kovi kapau ʻe leʻei hake kahoa kula ʻo mou ʻai ko homou pūlou homou ʻulu he taimi lotu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fekau ʻe he Tohi Tapu. Ko e kahoa kula ia ko e meʻa ʻoku fekau ʻe he Tohi Tapu, ko e tukufakaholo fakaetangata pē, talamai ʻe Sīsū, ko ʻetau piki mate ko ē ki he tukufakaholo fakaetangata ko e lotu loungutu pē ia. Mamaʻo ʻaupito e loto, he koeʻuhi kapau naʻe ʻi ai e loto, te tau fai ki he meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he folofola kiate kitautolu. Kae kehe, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ē kia Noa ke hū ki he ʻaʻake, ke fakahaofi ia mo hono fāmili mei he houhau ʻa e ʻOtua. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 11 veesi 7 ʻo pehē ni: Ko e tui, naʻe ngāue ai ʻa Noa ʻi hono valokia ki he ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai hā, teʻeki ai hā mai. ʻIo, ko ia ia, naʻa ne fakahalaia ai ʻa māmani, ʻo ne hoko ko e ʻea ki he māʻoniʻoni fakatui. ʻA ia, Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Noa, ko ʻene manavahē ʻe ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻene talamai ʻe he ʻOtua kuo pau ke tō ʻe fakaʻauha māmani. Pea manavahē ʻa Noa ia ki ai pea ne langa ʻe ia e ʻaʻake ke fakamoʻui ai hono ʻapi. ʻA ia ko hono fāmili eni fekau ke nau hū ki ai. Pea ne hanga fakahalaia ʻa māmani ʻo ne hoko ko e ʻea ki he māʻoniʻoni fakatui. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga eni ke tau hanga fakatokangaʻi. Ko hotau fatongia ʻi he fāmili, ke tataki hotau ngaahi ʻapi, hotau ngaahi fāmili, ke nau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Mou meaʻi ko e lōmaki ē naʻe tuʻunuku mai kia Noa, ka ʻoku talamai ʻe Ngāue vahe 17 veesi 30 kiate kitautolu, ʻosi kotofa ʻe he ʻOtua ha ʻaho fakamaau, te ne fakamaau ai ʻa māmani, ʻo ʻauʻau totonu, fakafou mai e tangata ko ē kuo ne fokotuʻu. Ko e fakamaau ia mo e kau moʻui mo e kau pekia, ʻa ia ko Sīsū. Pea kuo ne hanga fakamoʻoni kiate kitautolu ko e fakamaau ia ʻaki ʻene fakatoetuʻu ia mei he pekia. ʻA ia ko hotau fatongia ʻi he fāmili, ke haofaki hotau ngaahi fāmili mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. Hangē ko Noa, tau faʻu e ʻaʻake ʻo e fakamoʻui hotau ngaahi ʻapi. Ko e hā e ʻaʻake te tau faʻu ke fakamoʻui hotau ʻapi? ʻIkai ko e kosipeli pē ʻo Sīsū Kalaisi? ʻIkai ko hono fakahinohino ki hotau ngaahi ʻapi ʻa e kosipeli ko ia, ko e kosipeli ʻoku tau fakatau ai ki he moʻui, talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 15, veesi 3 mo e 4, ʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, pea telio ia, fakatoetuʻu ia hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Kosipeli ʻoku taau ke tuʻu ai hotau ngaahi fāmili, tau ʻilo ko e kau angahala kitautolu. Ka kuo pekia ʻa Kalaisi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Tau ʻilo kuo telio ia ke tanu ai hotau tangata motuʻa. Koeʻuhi ka fakatoetuʻu leva ia pea tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou he ʻaho kotoa pē, ʻo tau ʻai ke mate e ngaahi holi kovi kotoa pē hotau kakano, talamai ʻe 1 Pita vahe 4, ʻoku faitau e ngaahi holi kovi hotau kakano ki hotau laumālie. Feinga maʻu pē ʻa e kovi ia ke ne lavaʻi hotau laumālie. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko ʻetau ngāue ʻoku fai ia ke tau mātuʻaki tuʻu kuo ʻosi noʻo kitautolu ʻaki e māʻoniʻoni. Tau ʻai e folofola ʻa e ʻOtua, fakatapuhaʻi ʻa Kalaisi ʻi hotau loto, koeʻuhi ke haofaki kitautolu mo hotau ngaahi fāmili mei he houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Kāinga, ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakahinohino pē ki hotau ngaahi fāmili e fakakaukau fakamāmani ko ē pehē ko ʻetau moʻui ko e kumi paʻanga pē, pea ke tau moʻui ai pea ʻosi. He ʻikai hotau ngaahi fāmili tautolu ki he ngaahi fakamalaʻia ko ē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ʻo e kakai ʻoku taulaʻi honau laumālie ki heli, koeʻuhi ko ʻenau nofo ke kumi paʻanga. Fakakaukau maʻu pē ki he Fale Alea, ko ē naʻe ʻi ai pē taimi naʻe fakaava pea tāpuni e Fale Alea, ʻo tuku ai e ngaahi māhina. Pea toki toe fakaava he taʻu ʻe taha, mahalo ko Nōvema pe ko fē taʻu ko ē, tāpuni. Ko eni ia, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo tāpuni e Fale Alea, ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku pau pē ko e ʻuhinga ko e vahe ko ē ʻa e kau Fale Alea. ʻOku ʻikai ke nau toe lava ke nau moʻui taʻe vahe. Kiʻi tāpuni hā, kiʻi tāpuni molū pē. Mahino ʻaupito pē, teʻeki pē ke lava e taha ke tuʻu, kae pehē ki he palēmia ko eni ke ne fakasiʻisiʻi ʻenau vāhenga. Lolotonga ko ē ʻoku fakafalala ʻetau moʻui ʻa e fonua, mo e ngaahi patiseti ʻa e fonua, ʻe peseti 50 tupu e ngaahi tokoni mei muli. Teʻeki ke lava ha puleʻanga ia, ngaahi puleʻanga ko eni kuo fokotuʻu ʻe he temokalati ke ne taʻofi ʻa e fakavalevale e vahe ko eni ʻa e kau Fale Alea pea mo e hangē ʻoku ʻikai pē toe lava ke tāpuni Fale Alea, ʻe lele pē e Fale Alea mei Sānuali ki Tīsema ke vahe pē ʻa e kau Fale Alea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻofa hotau fonua, meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻofa hotau fonua, ke fakaafe hotau fonua mei heli. Ko hotau fatongia ia, ngaahi fāmili, ke tau tuʻu hake ʻo haofaki hotau ngaahi fāmili mei heli. Houhau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, ʻo ne fakahinohino kinautolu, tauhi ʻa kinautolu lotu fāmili, fakahinohino kinautolu ki he kosipeli. ʻA ia ko e talanoa ia ʻo e tō. Manavahē ʻa Noa ki he houhau ʻa e ʻOtua, pea ne faʻu e ʻaʻake ke fakamoʻui ai hono ʻapi. Taau mo kitautolu ke tau fokotuʻu e ʻaʻake ko ia, lotu fakafāmili, ako e folofola, taʻofi e fānau mei he toe ō holo ako e meʻa noaʻia ko eni ko e action song, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fai he Potungāue Talavou, mo e mole honau taimi, he ʻoku ʻikai ke lava he meʻa ia ko ia ke ne liliu ʻenau moʻui. ʻOfa mai, kau mātuʻa, taʻofi e fānau mei he ō noaʻia fai e ngaahi meʻa ko ia, ko e fanga kiʻi kulupu lotu ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e ako action song mo e hā fua, mole taimi. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai lava he meʻa ko ia ia ke ne fakahaofi pea fakamoʻui ʻetau fānau mei heli. Ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo taulaʻi ʻetau fānau ki heli. Ko e talanoa hono tolu leva ko e fāmili ia ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko e Ko e talanoa ko ē ʻo ʻIsileli, kamata he vahe 12 ʻo Sēnesi ʻo lele ai ki he 9 ʻo e 9, ko e ngaahi tohi kātoa ko ia ʻoku kau nautolu ki he talanoa ʻIsileli. Pea ko e fāmili ʻIsileli, ʻoku ou toʻo mai pē kiʻi konga ko eni mei he Saame 78, veesi 5 ki he 8. Lahi pē ngaahi meʻa ʻe tau ala lea ki ai, ka ʻoku ou toʻo mai kiʻi meʻa ko eni, fanongo kau lau atu. He naʻa ne fokotuʻu, ʻa ia ko e ʻuhinga eni kia Sihova. Naʻa ne fokotuʻu ʻi haʻa Sēkope ha fakamoʻoni, pea ne tuʻutuʻuni ha lao ʻi haʻa ʻIsileli. ʻA ia naʻa ne tuʻutuʻuni ki he ngaahi kui ʻatautolu ke nau fakaʻilo ki heʻenau fānau. Koeʻuhi ke ʻilo ia ʻi he toʻu tangata ka haʻu. ʻA e fānau toki fāʻeleʻi ke nau tuʻu ʻo fakamatala ki he fānau ʻanautolu, ka nau tuʻu ʻia ʻElohimi ʻenau falala, ʻo ʻikai ngalo e ngaahi ngāue ʻa ʻEla. Pea nau tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻaʻana, ʻo ʻoua te nau hangē ko e ngaahi kui ʻatautolu, ko e toʻu tangata talangataʻa mo pauʻu, ko e toʻu tangata naʻe ʻikai angatonu honau loto, pea ko honau laumālie naʻe ʻikai maʻu ki he ʻOtua ʻo ne nofo. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ko e fāmili eni, pehē, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahinohino ko e lao ia naʻa ne tuʻutuʻuni ki heʻenau ngaahi kui, ke nau fakaʻilo ki heʻenau fānau, koeʻuhi ke ʻilo he toʻu tangata ka haʻu. ʻA e fānau toki fāʻeleʻi, pea nau tuʻu ʻo fakamatala ki he fānau ʻanautolu, ko e taumuʻa ke nau tuʻu ʻia ʻElohimi ʻenau falala. ʻA ia ko ʻetau tefitoʻi ngāue ko e fāmili, ke tau hanga ʻo fakamatala e folofola ki heʻetau fānau, ke fakapapauʻi ʻe tupu hake ʻetau fānau ʻoku nau falala ki he ʻOtua. ʻO ʻikai ke ngalo ʻiate kinautolu e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, pea ke nau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻene folofola, ʻoua te nau hangē ko e ngaahi kui ʻanautolu, ko e toʻu tangata talangataʻa mo pauʻu, ko e toʻu tangata naʻe ʻikai angatonu honau loto, pea ko honau laumālie naʻe ʻikai maʻu ki he ʻOtua ʻo ne nofo. Manatuʻi ko e toʻu tangata ē ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha ko ē ʻi toafa, pea toʻu tangata kotoa ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite. Naʻa nau kai kotoa pē he lami Pāsova, pea nau hao kotoa pē he toto e lami Pāsova ʻi ʻIsipite. Nau kolosi kotoa pē, ʻo pehē naʻa nau papitaiso kotoa pē ʻia Mōsese he Tahi Kulokula, nau kolosi Tahi Kulokula. Nau kai e mā mana ʻi toafa pea mo e kueili, pea nau inu mei he vai, mei he maka ko Kalaisi naʻe fononga holo mo kinautolu he toafa. Ka ko e meʻa ʻi heʻenau taʻetui, naʻe ʻikai te nau lava kinautolu ki he fonua naʻe talaʻofa ki he ʻOtua. Kāinga, ʻe pehē pē mo kitautolu, neongo ko e faifekau pule koe, pe ko e hā hoʻo tuʻunga he siasi, ka ʻoku ʻikai te ke talangofua koe ki he folofola hotau ʻOtua. ʻE folofola hotau ʻOtua ʻoku mahuʻinga ʻaupito, fanga kiʻi meʻa iiki pē ia. Hangē ko e fakasōtoma, hono taʻofi e fakasōtoma. Hangē ko hono taʻofi e malanga e kakai fefine mo ʻenau faifekau. ʻA e tuʻutuʻuni ke ʻai ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine taimi lotu, koeʻuhi ke mahino ʻoku nau ʻapasia ki he ʻOtua. ʻO aʻu ai pē ki he taʻofi mai ʻo e mānumanu, taʻofi ke tuku e kaihaʻa ka te ngāue mālohi ke maʻu ha meʻa ʻi ho nima ke vahevahe pea mo kinautolu ʻoku masiva. Ko hotau kakai ko e kakai loto kovi kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau loto kitautolu ke ʻai ke pehē ʻoku sai ange ha taha ʻia kitautolu. Tau feinga pē kitautolu he taimi kotoa pē ke lau, tau lelei hake, tau talatalanoa pē kitautolu mo ʻetau ngaahi lavameʻa, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke tau lava kitautolu ke tukuange e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku hangē ko e lau ʻa e Palōvepi, ke tuku ki ha taha kehe ke ne fai ho viki ʻoʻou, ʻo ʻoua naʻa ko e ngutu pē ʻoʻou ke viki koe. Mahino ai ko e tokotaha koe ia ʻoku ke fie ʻotua, pea ʻoku ke tauhi ʻaitoli, ka ʻoku ke fakaʻamu koe ia ke fai e fakamālō ko ē naʻe tonu ke fai ki he ʻOtua, ke fai ia kiate koe. Mou sio ka ko e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ko e fāmili. Ko e feituʻu ia ʻoku akoʻi ai ʻetau fānau, fānau toki fāʻeleʻi mo e toʻu tangata ka haʻu. Koeʻuhi ke nau tupu hake mo kinautolu ʻoku nau ʻilo e meʻa ke fakamatala ki he fānau ʻanautolu. Koeʻuhi kapau ʻe ʻikai ke tau fai hotau fatongia ko ē ʻatautolu ko ē ko hono akoʻi kiate kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ke tuʻu ʻenau falala ʻia ʻElohimi, ʻe tupu hake leva e toʻu tangata ia ʻo taʻeʻilo ʻOtua mo fakaʻotuamate. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi hoko he ʻaho ni. Sio ki he siasi, pea ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko hono ako e action song mo e hā fua e ngaahi meʻa noaʻia ko eni, ʻikai tokoni ia ki he moʻui ʻa e toʻutupu e fonua, mou pehē fēfē ʻetau kahaʻu e siasi. Nau ʻalu hake pē tamaiki ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu e folofola hotau ʻOtua, ko e fatongia e fāmili. ʻA ia ko ʻeku lea ko eni ko e fatongia ki, ko e meʻa ia moutolu e ngaahi fāmili. Ke tauhi e lotu fāmili, ke fai ai e akoʻi e folofola ʻa e ʻOtua ki heʻetau fānau, ke fakapapauʻi ʻoku nau falala ki he ʻOtua. ʻO ʻoua te nau ʻauhia tō ki heli. Sio ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko ʻo ka ʻikai te tau fai ʻetautolu hotau fatongia. Ko hono fakaʻilo ki heʻetau fānau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku totonu ke nau tupu ai e falala kia ʻElohimi. Te nau hoko ko e toʻu tangata pauʻu, te nau hoko ko e toʻu tangata taʻeangatonu, te nau hoko ko e kakai ʻoku ʻikai maʻunganofo ki he ʻOtua ʻi honau laumālie, pea te nau ʻauhia ai ʻo tō ki heli. Kāinga, tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi he puleʻanga he ʻaho ni, tupu pē mei he siasi. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he fonua, ko e konisēnisi fakalaumālie ʻo e fonua ko e siasi. Meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi Fale Alea, ʻe ngali ʻoku nau ʻotua ʻaki e paʻanga mo e siokita, takitaha fai maʻana pē ʻene feinga, ʻoku ʻikai ke lava ke ngāue fakataha kau fakafofonga ki ha meʻa ʻe langa hake ai e fonua, ʻa e taʻefiefanongo ki he meʻa ʻoku folofola mai e tuʻi, ki ha meʻa ke kau lelei ki he fonua, fakalūkufua. Meʻa kātoa ko ē ʻoku kamata pē mei he siasi, taʻefiefanongo ko ē e siasi ki he folofola honau ʻOtua, ʻalu ia ki he Fale Alea hoko e taʻefiefanongo ki he folofola honau tuʻi, sio. Ko e siokita ko ē takitaha fai maʻana pē siasi, meʻa ko e langa falelotu mo takitaha feinga maʻana, ʻalu ia ki he Fale Alea, hoko ia ko e takitaha fai maʻana pē. ʻAlu atu pē minisitā fili, mo ʻene kau ngāue, tuku ki tuʻa e kau ngāue ko ē naʻa nau ngāue kimuʻa, kae ʻatu ia mo ʻene kakai, mo ʻene fokotuʻutuʻu. Koeʻuhi ʻoku fakaʻamu ia ke maʻu haʻane meʻa ke ʻilo ko hono kiʻi tuʻunga, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi pau pe ʻe toe fili mai he taʻu ʻe fā ka hoko. ʻOku ou fakakaukau kāinga, ʻoku ʻikai ke ngāue e faʻahinga temokalati ko eni, ʻetau faʻahinga sisitemi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni ki he lelei hotau fonua. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi foki e kau Fale Alea pe ʻe toe fili mai kinautolu, pea ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi e palēmia pe ʻe toe fili hake ia ʻi he faʻahitaʻu Fale Alea ka hoko. Pea ko ia ʻoku pau ke ne hanga ia ʻo fai e meʻa kotoa pē, fokotuʻutuʻu ʻene kakai, ngaahi feituʻu, koeʻuhi ke fakapapauʻi ʻe ia ia ʻoku lava ke ne faʻiteliha pē ʻe ia ʻene meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku ou sio ko e tupu e meʻa ko ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he siasi ʻo fakamamafaʻi ʻa e ako e fānau ki he folofola hotau ʻOtua, ʻa e lotu fāmili ko e feituʻu ʻoku totonu ke fai hono ako e fānau ki he folofola hotau ʻOtua. Tau fakaʻamu ke fakafoki mai e meʻa ko ia ki he fāmili, e moʻui lotu fāmili, akoʻi e folofola. Ko e talanoa fika fā, ko e fāmili ʻa e kau palōfita, ʻAisea kia Malakai. Talamai leva ʻe ʻIsikeli, kuo hoko e fāmili ʻi he kuonga ko eni ko e fāmili pauʻu. Fanongo kau lau atu ʻIsikeli vahe 2, veesi 4 ki he 7. ʻIo, ʻoku mataila e fānau mo loto fefeka ʻoku ou fekau atu ko ē ki ai. Pea te ke lea kiate kinautolu ʻo pehē, ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova. Pea ko kinautolu, ko ia ai pē, pe te nau fie fanongo, pe te nau kalofi. He ko e fāmili pauʻu kinautolu, ka te nau ʻilo naʻe ʻi ai ha palōfita naʻe hoko kiate kinautolu, pea ko koe haku tangata. ʻOua te ke manavahē kiate kinautolu. Pea ʻoua te ke manavahē ki heʻenau lea, neongo hoʻo hulu ni ʻi he talatalaʻāmoa mo e ʻakau veli, pea ke nofo ki he fanga sikapio. ʻOua te ke manavahē ki heʻenau ngaahi lea. Pea ʻoua te ke teki ʻi honau mata, he ko e fāmili pauʻu kinautolu. Pea te ke fakahā ʻeku ngaahi lea kiate kinautolu. Ko ia ai pē, pe te nau fie fanongo, pe te nau kalofi. He ko e faʻahinga pauʻu ena. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, kuo hoko e fāmili ia ko e fāmili pauʻu, koeʻuhi ko ʻenau taʻetali e folofola ʻa hotau ʻOtua. Mou sio ki ai, ʻaho ni koeʻuhi ko e taʻetali ʻe he siasi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻalu leva ia ki he fāmili ko e meʻa ʻoku hoko. ʻOku tupu hake e fāmili ʻoku ʻikai ke nau mahuʻingaʻia nautolu he lau e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e fanga kiʻi tohi ko eni Mākitala mo e hā fua, tufatufa ʻalu he siasi, ko e fanga kiʻi lau veesi pē taha pe ua. Pea ko e folofola ko ē ʻoku lau repeat pē folofola tatau, ʻosi ko e fuʻu tohi ʻe 66 ʻo e Tohi Tapu, meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vahe foʻou ke tau lau he ʻaho kotoa pē. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. So kuo hoko e fāmili ko e fāmili pauʻu. He koeʻuhi, ko e fāmili ko e feituʻu ia naʻe totonu ke nau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua, fakaongo mai e kau palōfita he Tohi Tapu. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻefiefanongo, ko e meʻa ʻoku lau ko ē ki ai e folofola ʻa Sihova kia ʻIsikeli. Koeʻuhi ko ʻenau taʻefiefanongo, kuo nau hoko kinautolu ko e fāmili pauʻu. Ka ko eni, te ke fakahā ʻeku ngaahi lea kiate kinautolu, pe te nau fie fanongo, pe te nau kalofi, he ko e faʻahinga pauʻu ena. ʻA ia, ko e fatongia pē, hangē pē ko e polokalama ko eni, ko e tuku atu e folofola ʻa e ʻOtua. Pe te mou fie fanongo ki ai, pe te mou kalofi, ka ʻikai taʻofi hono tuku atu e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi pē ke hangē ko e lau ko eni. ʻI ai pē ʻaho, ne nau ʻilo, naʻe ʻi ai ha palōfita Naʻe hoko kiate kinautolu, naʻa ku lea pē folofola ʻa e ʻOtua. Kau palōfita naʻa nau lea nautolu mei he ʻOtua, ko au ʻoku ou lea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ke fakatokanga kitautolu, ke ʻoua te tau hoko ko e fāmili pauʻu. Mataila. Ko e ʻuhinga mataila ko e kakai kuo fefeka honau loto, ʻikai toe lava ia ke liukava ʻenau moʻui, ke liliu ʻenau moʻui ʻaki ha tautea. Talanoa fika nima leva, ko e talanoa ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fāmili hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, hanga leva ʻe Sīsū Kalaisi ia ʻo liukava e ʻuhinga e fāmili, ʻoku ʻikai ke kei ko e fehokotaki fakatoto ʻoku mahuʻinga. Maʻake vahe 3, veesi 33 ki he 35, manatuʻi ko e ō atu eni ʻa Mele mo hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, ʻo nau fie lea kia Sīsū, pea tala atu kia Sīsū, lolotonga faiako ʻa Sīsū, ʻoku tatali tuʻa hoʻo faʻē mo e ngaahi tokoua, mo e ngaahi tuofāfine ke nau lea kiate koe. Pehē leva e talanoa ʻa Sīsū, ka ka tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo pehē, Ko hai ia ʻeku faʻē, pe ko hoku ngaahi tokoua? Pea sio takai ia kiate kinautolu naʻe nofo ʻo kāpui ia, ʻo ne pehē, Ko eni ia ʻeku faʻē mo hoku ngaahi tokoua. Ko ia te ne fai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻa hoku tokoua, mo hoku tuofefine mo ʻeku faʻē. ʻA ia ko e fāmili ʻo Sīsū, ko e fāmili ʻoku nau tauhi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Tau pehē pē ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke, ko e ʻaho ni foki ʻoku hanga ʻe he siasi ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe tolu ʻoku fai ʻe he siasi. Ko hono mimio e folofola, ke tatau pē mo e meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai. Mimio, folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa hono ua, nau liʻaki pē nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai pē ke nau fetuʻu nautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa hono tolu leva, nau filifili pē he siasi ia ʻa e meʻa ke nau tui ki ai. ʻA ia, ke nau lau ʻe nautolu e ngaahi kupu ko eni ʻoku tau faʻa talanoa ki ai, ngaahi meʻa ko eni ke ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, mo e ngaahi meʻa pehē, hangē ko hono liʻaki e kupu ko ē ki he fakasōtoma, ʻoku mimio ʻe nautolu pehē ko e meʻa fuoloa ia, pea talamai, sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he siasi, ka ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko ia te ne fai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kātoa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau fai ki ai, ka tau kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua pea ʻikai ngata ai. Mahino leva kiate kitautolu, tau ʻikai ko hotau fāmili mahuʻinga, tautolu hotau fāmili fakatoto. Ko hotau fāmili mahuʻinga taha ʻa e kakai ʻoku tau tuʻu fakataha ʻo tauhi mo fai ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa hotau ʻEiki mo Fakamoʻui ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa hono ono leva, fāmili he kuonga fakamui, ʻa ia ko e talanoa ko ē mei he Ngāue vahe ʻuluaki ki he Fakahā vahe 20. Fanongo, ʻoku ou filifili mai pē ngaahi veesi ko eni mei ʻEfesō vahe 5, ke lea ki he moʻui ʻa e fāmili, e ngaahi fāmili ʻo e fonua. Pea ʻoua te mou konā he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa he fai pehē, ka ke fakafonu kimoutolu ʻaki e Laumālie, mo mou feanganofo ʻaki hapasia kia Kalaisi. ʻE kau fefine, mou anganofo ki homou ngaahi husepāniti ʻo hangē ki he ʻEiki, ko e husepāniti ko e ʻulu ʻo e uaifi, hangē foki ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻIo, ko ia ia ko e fakamoʻui ʻo e sino. ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi, ʻo hangē foki ko Kalaisi, naʻa ne ʻofaʻi ʻa e siasi ʻo ne līʻoa ʻene ʻAfio koeʻuhi ko ia, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki e folofola hili ʻene fufulu ia ʻi he pālutuʻanga ko ia ko e vai, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia ʻoku fetapatapaki, ʻoua naʻa ʻi ai hano ʻila pe feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe ke ne māʻoniʻoni mo taʻemele. ʻOku totonu ke pehē foki ʻa e ʻofa ʻa e ngaahi husepāniti ki honau ngaahi uaifi, he ko siʻonau sino kinautolu. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono uaifi, ʻoku ne ʻofa kiate ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino ʻe Paula ki he fāmili, ʻoua te mou konā he uaine. Ko e ngaahi fāmili ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e inu uaine. He ʻoku talamai ʻe Paula ko e fakalusa he fai pehē. Ka ʻoku totonu kiate kitautolu e ngaahi fāmili ko ē ʻoku tau tui ki he Tohi Tapu ke fakafonu kitautolu ʻaki e Laumālie, pea tau feanganofo ʻaki e fāmili. Sio, ʻoku ʻikai ko e pehē ko e ʻulu e tangata he fāmili ke ne fakaehaua hangē ha puleako pe ko ha sōtia, ne hanga fakaehaua hono kiʻi fāmili, ʻikai. Tau feanganofo ʻaki, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai hoto uaifi, fanongo ki ai. Lea atu hoto husepāniti, fanongo ki ai. Talamai leva ko e uaifi, hangē ko Kalaisi, ʻe tukulolo ʻa e anganofo ʻa e uaifi, kau fefine ki honau ngaahi husepāniti ʻo hangē ki he ʻEiki. Kau tangata, ko tautolu, tau tuʻu tautolu ʻo ʻofa ki siʻotau ngaahi uaifi, ʻo hangē ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi e siasi ʻo ne līʻoa, koeʻuhi ko ia, pea ke sio ki he meʻa naʻa ne fai. Fufulu ia, fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki ʻa e folofola, ʻi he pālutuʻanga ko e vai, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻa e siasi kiate ia ʻoku fetapatapaki, ʻoua naʻa ʻi ai hano ʻila pe feʻufeʻu. Sio, ko hotau fatongia ko ē naʻe tuku kia ʻĀtama, ke akoʻi hotau ngaahi uaifi, fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki ʻa e folofola. ʻIkai ke u fiu he lea ki ai, ʻoua te ke nofo koe, ʻoua te ke ʻalu koe ʻo malanga ʻi falelotu. Ka ʻoku ʻikai ke fokotuʻu malanga ko e taimi ko ē ki he faifekau ke tuku ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke ʻilo ko e meʻa ko e malanga. Nofo pē koe ʻi ʻapi ʻo fai hoʻo lotu fāmili. akoʻi e kiʻi fāmili mo ho uaifi ki he folofola, mou lau e folofola pea mou lotu. Ko hoʻo malanga ē, ko e meʻa ʻoku totonu ke ke fai ʻe koe he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui, tauhi ho kiʻi fāmili ʻaki e folofola hotau ʻOtua, ko e meʻa naʻe tuku kia ʻĀtama he kamataʻanga, ka naʻe ʻikai te ne fai. Ko e talanoa fakaʻosi leva, ko e fāmili ʻi he fakatupu foʻou, ʻa ia ko Fakahā vahe 21 ia veesi 22. Fakahā vahe 21 veesi 7, Fakahā vahe 21 mo e vahe 22. Fakahā vahe 21 veesi 7 mo e 8, pea ko ia ia te ne ikuna ʻe tō moʻona ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea te u nofo ko hono ʻOtua, te ne nofo ko hoku foha. Ka ko e kau foʻi mo e taʻetui, mo e fakalieliaʻia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakaloʻakau, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi ʻi he ano ʻoku ʻuluafi mo sulifa, ʻa ia ko e mate ʻanga ua. Pea ʻoku tokoni pē ki ai ʻa Fakahā vahe 22, 14 ki he 15. Monūʻia ā kinautolu ʻoku fō honau kofu, koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ʻo e kolo. ʻOku ʻi he tuʻa ʻā e fanga kulī, mo e kau fai fakaloʻakau, kau fai feʻauaki, mo e kau fakapō, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo fai ia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fāmili ko e fakatupu foʻou ko e kau ikuna. ʻE ui ia ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua mo hono ngaahi ʻofefine. He ko e kau foʻi mo taʻetui, ʻa ia ʻoku mahino leva ai ko e kau ikuna ko e kakai tui pīkitai, nau lavaʻi ʻa e tau ʻo e tui pīkitai. Ko e ʻuhinga tau ʻoku tau fekuki mo ia ʻaho kotoa pē, ʻa e feinga ʻa e tēvolo ke toʻo ʻetau tui pīkitai ki he ngaahi talaʻofa mo e ngaahi palōmesi ʻa hotau ʻOtua. Talamai leva Fakahā vahe 22, ko e kakai kuo fō honau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami, koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, pea nau hū he ngaahi matapā ki he kolo. Sio, ko hotau fatongia, ko hotau fatongia fakafāmili ke teuteuʻi hotau ngaahi fāmili ki heʻetau mate. Ke fakapapauʻi kuo fō hotau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ke ʻoua te tau ilifia ki he mate. Sio, kapau ʻoku ke ilifia ki he mate, te ke ʻuhinga pē ʻoku teʻeki te ke ʻilo ʻe koe ʻa e lelei lahi hake ʻo e moʻui talaʻofa mai ʻi he maama ko ē. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula ko hotau ʻapi ia ki he ʻao ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau tuku folau ki ai ʻo nonofo ai mo e ʻEiki, ʻoku lelei lahi hake noa pē ia. ʻUhinga pē ʻetau kei manavahē ki he mate, he ʻoku kei kūmoa ʻetau moʻui ʻe Sētane. Teʻeki ke tau tukuange ʻa Sētane mei heʻetau moʻui pea ʻikai ngata ai, tau kei lata tautolu heni mo hono kiʻi koloa, mo hono fanga kiʻi fakaifoifo, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku totonu ke tau kakapa ki he meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo, ko ʻetau moʻui. ʻA ia ko e ngaahi fatongia ʻo e fāmili ki he fakatupu foʻou. Ke fakapapauʻi kuo fō hotau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami, ka tau ka mate he ʻaho ni, te tau hū mo hotau ngaahi fāmili ki hēvani. ʻE hili ʻetau fakataha heni, te tau fakataha ki he langi, tau fakataha ai mo e ʻEiki. ʻEiki, tokoni mai muʻa, mau kole ke pehē ʻo tāpuakiʻi mai e ngaahi fāmili ʻo e fonua. ʻE Tama Tuʻi Tupou Ono mo Nanasipauʻu, Kuini Nanasipauʻu, ko e fāmili mo e fale ʻo Tupou. Ke pehē muʻa ʻOtua ʻo tauhi kinautolu ko e fāmili tauhi ʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona. Mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e fonua ko eni, ʻOtua Māfimafi. Hanga muʻa ʻe he ʻAfiona ʻo ʻomi ke mau tuʻu ʻo akoʻi ʻemau fānau ki he folofola ke nau tui kiate koe, ʻo ʻoua naʻa nau ʻauhia ʻo tō ki heli ē. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni ki he fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Mou lotu fakafāmili, efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi pe ko e pongipongi. Lau e folofola pea mou lotu mo e kiʻi fānau mo e makapuna. ʻIkai ngata ai, lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. ʻI ai e ngaahi angahala he moʻui, vete leva ki he ʻOtua, tafoki ai lolotonga ʻoku kei ala maʻu. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ki he polokalama ni, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.